Gum kodi, eh, gum kodi, eh, gum kodi calo itye ka nyono gali. Happy New Year once again apwoyo kato mwaka an ladit di Ben tinni ki nino matinni cwinya yom tutwal pien atye ka waka Dok bene atye ki dano madit, ladit nongo myero onongo myero ka gin nongo myero anen kit yo mo ka awacce ni igwe. Apwoyo lweny tutwal. Apwoyo tutwal. Itye nining? Atye maber. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Yes, in ma pud gwoko nyo tyen me acel ma tin itye ka nenowa man Lakwed TV kun atye ki Numa Overall Artist of the Year winner. Yeah, med kede ki dancehall artist. Med kede ki dancehall artist. Ento igwaro be pa jal. Aryo keken. Aryo keken omiyo obed makato. Mm, no myero kare. Myero kare Yes. pe balo. Mm. Kono wacak aryo. Bene obicake ka mene. Eyo. Yes, watye ki Polite Moscow man kono gum kodi Gum kwedi kong kong ke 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 keto kapela eni ka. Wakke, timme calo idegi, ngat anyweno wi wac iro dire, tin lok peke, watimo laling laling gum kodi eh, gum kodi eh, gum kodi calo itye ka nyono gali. In ingeyo timone maber, in ingeyo gum kodi. Ento bene dok lapir gini ket bouncer gu gutito daki. Gumo kor ni dok mapat. Gata dong aparo loyo ki i kine kenyo en obedo dano aryo. Tutwaka mukene obedo bulu bulu. Ladit Rwot. Lutino dong pe oworo wa Rwot dong. Kacel ki mego Betaol. Mono eno ni par ma mega obedo dit tutwal ka kenyo ki kit kome. Yes, pien guwaco ni gum kodi ni kono ko ngo gi gutito mere lwogi lokke madwong ata an ka abedo pe aneno mere anena. Apwoyo matek ajolo in i Lakwed TV kun man tin episode mukene daki ma wan watye kede kun tye ni dong watye ka lok ki kom oluma kikome man ene the award winner ma ene oloyo gini madit-ti eh oloyo kome madit ca-ni. Dok bene otor mere ki dancehall artist i iye kenyo. Ma li eno ni let me say this, let me say this. Dano guwaco ni in mere gini eni ni wange in inongo eni ni ma megi. Pe dok moni en ma gwoko nyo kiwaco ni gwok ngati gwoko nyo ngo ki lapinye eni ni ma megi. And I agree. Noro yubbe pira. Yes. Noro yubbe pira. And apwoyo, apwoyo bene lwak because uh, gin a lwak otimo ni ki nyuto ada ni gin mo ni if you deserve something, Yeah. you really deserve it like with one heart ma nongo dano weng tye ki niye iye. Exactly. En aye gin ma pire tek. But mukene ni in ineno nga mo itingo ci dok iwinyo dong lapiny piny ni eni pe ber. Nongo bene pe itimo ki cwiny acel like calo eni iya yom iye because truly that dano onyuta ni I really deserve this. Yeah. And uh, iya yom iye amito ko apwo en lwak ma guyera en lwak munyuto muketo gengi i koma weko tin gini watingo. Yes, because an pe aromo ni pe aromo waco ni atingo. Watingo because labongo gin gini to pe tinge ba en wun ikome ni apwoyowu matek adada. Kom lok eno. Yes. Yes, wuwinyo pwoc odonyo botwu. An bene amito apwowu me uh, tyelo kor Polite. Uh, Polite in uh, calo dano ma an abedo ka ngeyone in the industry, uh, in ibedo dano ma kong me acel lok me woro. Yeah, I, I think you're known for that. Okay? I don't think actually. I know you're known for that. Okay? Now, woro, I think is one thing ma u earning in gini enini. Cwiny moni me lweny me me nongo gin moni, me tic matek is another thing ma nen calo omiyo in inongo uh, gini enini. Eno ni an kikoma ka awaco pien en angeyo angeyo ka kodi in ibiwaco mukene jami ma in itimo ibiwaco awaca ento eni an onongo dong aneno wa con. Now itimo nining kong wek awacci ke itimo migi ni nining ma dong onen mamit tutwal kong wek awacci ni dicakke i mwaka li eni dong na mwaka ni obedo migi latin amama Apwoyo obedo tutwal. migi. Apwoyo. Yes. Ki mo bimedde ni weng Wer dong bibedo mukene mega. gire gubedo tye ento in you were on the top. Apwoyo How did you matek. do it? Ah, paro pe angeyo kit atimo kwede but all I can say is one is God. Okay. Eh, because wan calo dano dano wape ki twero. Kakare. Yes, ladit aye tye ki twero. Rubanga angeyo Larema moni owac kwede ni yub pa lacwec pe ture. Kakare, Yes, yub pa kakare. lacwec pe ture. So I guess one amito kong bene pwoyo Rubanga because he has always been on my side. Yeah. Yeah. Ah, en aye omiya kodi kit eni ma wun wuwaco ni Ah. onyo kit cwiny eni because en omina. Yeah. Ah, pe tye gin mo mapat. It is just like the wisdom kodi moni cito i studio like tamo gin obiyumo cwiny lwak and then organizing it. That's right. Wek obed maber ma nongo canne mamit ma nongo winyo ngo mit relating ki gin a dano gwok tye iye nyo wero gin a gudo kom lwak basically yes. Yeah. So uh, gin acel acel niang like werna pole obedo agudo cwiny dano. Kakare. Always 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 weko tin dong dano otujeme ajema wa kulu. Latin eni ko otenya ata loko be bedo tye. En eni do. Yes. En eno. So apwoye dano matek adada. There's nothing much. It's just sitting down organizing gin ma ibitimo mere keken. That's right. Yes. Ah, te tekke obedo tye ka kwe pien ingeyo gini eni-ni wanga in onongo otekke ya. Kadi dong itimo ni wangi onongo otekke, te tekke obedo tye ka kwe. Ah, te tekke nge tye jami mukene jemo mere acwali acwali ni. Kede oneno gin moni ber pe ye. Miti idid en mege ni en marac ki nga nga ni. So ene challenges ma watye kwede. And bene aneno ni type dano kome mogo gitye ki kero giloyo wa. Yeah, yeah. Yes, gitye ki kero giloyo wa. Ento Kit gin yo me gidido cente, megi ni. yes, Ah, yeah. in dong ibino ki boti dong iwaco jal mera konya, konya dong. Ento konya dong ki dogi nono. Aya ngato moni mogo bene dong pe loko. Yeah. Eh, en reto mere gini. So in ineno ka gitye ka konye doki. So in kong migi kidiro but uh, I was very patient enough from the beginning. Yeah. Yeah. An atye dano ma I'm just patient Yeah. with everything that I do. Like paro ne ange kede ni ngo. Gin maber dong gin maber. Perfect. En eno. Abiloko ki luwer mukene wi atir. Ah, gin ma aniang bene ni tye en i city wali ini en ni there is some system mo in place ma ka in pe going through system eno ni ah, weko pe iryeny. Ah. Yes, romo bedo ni nongo pe ingeyo because an I personally know ni in you just earned it okay ento system cani bene tye in place ma bene jo mukene earn through that system okay awinyo gire ni system eno ni tye uh, Kit iwaco kede ni ah bedo calo iwacci pe dok ingeyo ni system eni Pe amito niang gini doki. So konya penye bene obidoko pe pien amito penyo peny mo matek iye ci dong pe pe obibalo but um, an mono gin ma awinyo kwede aloko ki luwer mukene wiya tye aniang ni system moni tye in place ma ka ce in imito nongo myero i going through en System eni ka weki iile icit malo nyo bene kadi ka award gire eni dong in bene icak nongo ne. Mono eni gin ma tye ma an awinyo wiye atir. Ha. Eni pe angeyo because pe aniang gin mo keken iye because but gin an aniang calo an aye ada rii. Oh yeah yeah yeah. Ada rii and pe iromo ringo i kom ada you can't run away from the truth. That's right. Kadi itim ngo kadi itim ngo. So Pire tek ni to itim gin ma nongo adane tye nyo kore leng than donyo kono en i system ni then later on mogo backfire ringo. Yes. Inene. Mogo dong ingeyo jami mogo calo donyo i system gili eni no subscription gwok kong dong pe subscribing in time. Eh, obal Ci bedo ni tye, consequences tuk always bedo kidong wa tye. i ngom. En eno do. Pien ka I believe kadi ito ki system ni like ka ito ki system. Ate ki byek ni ite madara ki kwanyo, ite madara ki kwanyo. So Yes. nino mere ifon ikunu we. Hala. Onyo Pe bedo yot dong. dako tek tutwal. Eh, But ka ito ka ada, at least en ada ni ni kine okene jange jange ni tye bino igape, dok Okay. imedde dok ito malo yes. Okay, inge wacako lok ci bene dong most of it has been about uh, award, congratulations, kit itimo kwede and how, how you've been fighting, you know. Yeah. Um, kong ka dong koni ngat agwoko nyo pe ngeyo ma tye woko kenyo koni giwaco ah polite, polite mos kodi eni ni. Dong kong kong myero mono anga mone ineno gwok koni nongo ngat mo koni miti ka ce nino mo en nongo onamo cimmi ma en bicwalo mobile money iye ci olo to ka cwalone tye me waco gwoko nyo kongs ki nga gili eni nongo olo to ingeyo nying ma nongo namo cim eni obikelo ni. Ah, kom nyinga me pena ni lebe cwalo wa nying pena en aye okelo. Okay. Eh, ka dong nying eni muno ni ma dong gwok kikwanyo ki i Baibul en aye Moses. So weng tye Okello Moses. Ma nyuto Onyo in, Moses Okello. in iwok i nge jok mo olo. Ya kit Acholi waco kede. Eyo. Eh. Aa, eni ber So tutwal. basically ocii. Eyo, ocii. Eyo. Yeah, man ber matek tutwal. Yes. I like the way you've been working with your management. That is just awesome. Why am I setting salute? Yeah, big up on You've, yourself, you've, brother. you've really done so wonderful. Yeah. Utimo nining? How do you actually work? Angeyo mere ajwaka pe gine, pe, pe tito mung kit, kit a en etiyo kwede tutwal, but wiye wiye ni. No, wiye wiye ni. macalo bot Wire Match, one, I want to big up like Wire Match. Thank you so much, brother. Yeah. Thank you for always being there for me and not giving up on me as well, yeah. Wan i Wire Match, basically it's more like brothers. Oh yeah. Yes, it's just like brother, like working with a brother. Pe dok ni kono manager, kono ngo. Yeah. As to me, pe atero a manager, but out there, though gira angeyo boundaries. Yeah. Came tic nongo dong came tic nongo dong tye manager. Exactly. But if we are home, jami mukene ni is more like a brother to me. Yeah. And a big brother. Gin mukene mina tam, wek keta piny, calo dano adana. Because Kaka. ka aneno lawoti going astray, like astray, Yeah. Itire, inyute yo. Yeah. Gin mapat ma watimo mere pe, it's just a matter of understanding each other. That's right. Eh, niang ni okay, atye tic ki ngat eni ni, what are our goals? What have you achieved? Aha. Ngo ma pwod pe wanongo ni? Watim ngo wek wanong? And then being patient with each other. Because jo mukene time kare inongo manager tin, myero ilyele dong tin. Kakare, Iti nene. eni lok And then ada. kelo loko ki nga nga gini dong ni ah nyiri pe tye i tic. But it takes patience, hard work like teamwork as well. Dano weng it's more like a brother. One thing ma aromo waco ni with Wire Match before en cako managing an, Okay. like stepping in as a manager, Yeah. we, like we was friends for over 10 years. Wow. Wow. Mano like rurem basically. So en me bino ka managing an he just stepped in and was like, you know what brother, atye neno ki moni nen calo rem manok, let me come in Okay. and help. Yeah. En oweko like it has been easy, like very easy for us. Yeah. Yeah. Wow.